Caballeros de Acero presenta Compilado 2022. Sonidos del Under. 20 tracks a puro rock y metal. Ya disponible para su descarga gratuita. El link de descarga lo encontrás en nuestras redes sociales, Instagram y Facebook, Caballeros de Acero, o en los perfiles de Gabriel Gutiérrez y Martín Turn. Caballeros de Acero. Sonidos del Under.